Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jesielska i okolice. W dniu dzisiejszym, w środę 11 marca 2026 roku obchodzimy Światowy Dzień Sołtysa. Z tej racji wszystkim sołtysom z miasta Jasła, powiatu jasielskiego, Gorlic, powiatu gorlickiego, Krosna oraz powiatu krośnieńskiego składamy najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, błogosławieństwa Bożego, dużo radości, ładnej pogody, samych sukcesów na nadchodzące lata, wszystkiego najlepszego i głośne 100 lat, 100 lat, 100 lat i więcej. Z tej racji z dedykacją dla wszystkich sołtysów z okazji waszego święta zagram Kujawiaka.